Jesús dijo, vamos al otro lado del lago. De pronto, una gran tormenta los rodeó. El viento soplaba sin piedad. Las olas llenaban la barca. El miedo se apoderó de todos. ¿Y Jesús? Dormía, tranquilo, en medio del desastre. Maestro, ¿no te importa que nos hundamos? Jesús ordenó al viento y al mar, cálmense. Y en segundos, todo quedó en paz. ¿Quién es este hombre, que hasta el viento y el mar le obedecen? Si hoy sientes que te hundes, recuerda, Jesús sigue teniendo el control de la tormenta.